Kapitan del Barangay Talisayan ya confirma que el razón si porque cada vez en cuando ta experiencia fuerte aguacero ciudad de Zamboanga, el Talisayan uno del mga barangay que ta sale bien afectado por causa fronto ya esteta sumina avenida. Así kung Cap Juanita Escobar, desde tiene construcción de planta na mismo cementera de Talisayan y también ya acaba con cuantos mga cross drainage, fronto ya lang taman fondo el agua na mga bahura porción del Talisayan. Razón para sumi cuantos mga caserías lo mismo, el mismo highway como cosa pasada el pasado mes. I-media mo! El problema también, sir, mucho que mga cross drain, ya kaba pa sila sera. Correct, oo. Cuando ese. yan develop sila el camino. Sí. So, aking mga pasada del agua, hindi yata, siyempre, sabi man to sera, busca kasi onde ko. Sí. Kwanto bilo kaya ng ano, ara onde tan exit el agua. Ya, sera pa todo sa mga planta, compra sila yung mga properties. Sí. Ya, se pa también sila todo cemento, na onde pa bagana el agua. So, aya kasi todo, el pinaka ano ka namon sir is burug one. Kaya aya kasi takor el agua para makbig. I-media mo! Ese mga tiempo, el barangay lang asigunta, prikura busca preciso si pakimodo pwede aksyon na kung nagdiila problema na Talisayan por causa nuay pa ele pwede man kwento y si Mayor Beng Climaco Salazar. El barangay temporariamente ya prikura lang abre canal la porción del Talisayan donde puede pasar el agua. En tal caso ay kaya también fuerte aguacero. I-media mo! Kasi tiempo, sir, ako kung andale na evacuation, timing tayo kami nyo na ano, na area on the yung inspection kami nyo ang mga baha. So, no, kami pwede man kwento di mayor. Akel, Tiempo. Akel, kung yung sa akel din mucho, kasi kami akel na evacuate. So, no, kami dyan, tiempo man kwento. Pero kami mismo el council, ya kami el manera. El manera, ya, PD kami, yo, ya anda yun na PDRRMO, ya PDO pakilaya, sa kami mga resolution. Para era man, desiltate el mga river. Kaya kami na kami, uno man kami. I-media mo! Mientras tanto, confundido también si Cap Escobar, si Pakimodo ya puede construir planta na mencionado cementera, siendo el mencionado lugar ta puede pa producir mga palay. I-media mo! You can wonder yun, si Pakilaya, eh, kaya sabi kami sa cementera, so dyan ese dueño, no? Ese parcel, ali dyan ang dueño. Si Pakilaya, liya, pwede sa bende. Kay, pwede lang po bende si non-irrigated ya LD2 area. So, nung sabi yung Pakilaya, sir, Pakilaya, sir, ya pwede bende na ansina kun el Rowel. Ta. So, kami po el Rowel, man ano lang, te, siya compra sila ese, yo, nadimiyo lang ko, ano? Sí. Yun yung opinion. Kaya compra si sila area. Alangan, man-engage lang sila siyempre na Farming. Oo, na farm. Siyempre, otro nga di nila kwa na. So, Sí. nasabi kami sir, si Pakilaya, sir, da pwede sa area bende. Kaya kung why se bende, sir, automatically, hindi kasi pwede ni planta. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now.